Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma ara d-yawin spécialement ɣef tmes-agi i yekkren aṭas imekwan dagi di lwilaya n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, mačči ḥaca ɣur-neɣ dagi tmurt n Leqbayel, ula d tamiwin nniḍen n tmurt n Lezzayer, tekker tmes deg-s. Ad d-nawi kan un petit bilan akken i d-yeffeɣ s wudem unṣib, ladɣa akken i d-tewwi la protection civile, partager-it diɣenni ṛṛadyu n Tizi Wezzu, d acu kan, iḍul lweqt deg mi t-id-wwin, waḥed akka tura 11 n sswayeɛ akkin-i, deg imir ur d-yeffiɣ ara un bilan ajdid. Ad d-nefk kan anda i tekker tmes officiellement, amek i d-ffɣent donc les informations ɣef tmes-agi yekkren sya u sya. Tamezwarut di Bni Dwala, tekker tmes i tama n lɣaba n Tagragra, donc mazal tettkemmil bac ttkemmilen les moyens immobilisés, ama d la protection civile, ama d imezdaɣ, bac ad maîtrisin times-agi-nni. Dima di Bni Dwala, i tama n Taxuxt diɣenni, tekker tmes dinna, donc ttṣeyyin akkit wid yungajin, les moyens yungajin, ama n ddewla, ama d imezdaɣ, bac ad maîtrisin diɣenni times-agi yekkren dinna. I tama n Larebɛa n At Yiraten, tekker tmes deg At Ɛeṭṭelli, mazal ttkemmilen ttawilat immobilisés bac ad tt-ssensen. Dima deg Larebɛa n At Yiraten, i tama n Ɛezzuza diɣenni, la même chose, yettili lmeǧhud ameqqran bac ad ssensen times-agi-nni. Deg At Fraḥ, maîtrisin-tt, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, i d-wwin, nniɣ-awen, la protection civile, partager-iten-id la page Facebook n Radio Tizi Wezzu. Donc, voilà, dagi tekker officiellement, ayen i ɣ-d-yewwḍen, yeɛni, neẓra-t, xaṭer ma ntabaɛ les réseaux, llan wid i d-yessufuɣen, malheureusement, des vidéos tiqdimin, 2021, anda ur ilaq ara ad xeddmen akka. Llan wiyiḍ ttaṭṭafen des vidéos, les réseaux sociaux, c'est ça la différence gar un professionnel d win ixeddmen kan akka Facebook, annat, ad d-ifk une vidéo, ur d-iqqar anda, ur d-iqqar acḥal ssaɛa i t-id-yeṭṭef, ur d-iqqar, ur d-yettili umbeɛd ma yella ssawḍen times-nni ad tt-ḥebsen. Donc, gar un professionnel ad d-yawi akk les précisions akini, ass-a, am ass-akini, d ass lḥedd, 11, donc, ɣuct 2024, nekkni aql-aɣ tura srid ɣef 9 u 4 dqayeq akka tura. Donc, les précisions akini ilaq ad tent-id-ttawin wid i d, au moins ad tent-id-inin, ma ur ssinen ara ad d-ketben en direct akini deg winnat, di la page-nsen Facebook, ma ṭṭfen-d kra, ur tqelliqen ara wiyiḍ, neɣ ma c'est une ancienne vidéo, ad d-inin la vidéo-yakini d taqdimt n 2021, bac ur tqelliqen ara wid yellan, surtout sɛan imawlan, xeddmen anda nniḍen, ad ten-iffeɣ leɛqel, ur ilaq ara wayakini akkit, d lǧerḥ i irennun i lǧerḥ. C'est pour ça, ilaq une maîtrise, nettwali même tiswiɛin d les pages n ttawilat, ur d-qqareɣ ara officiel, ttawilat n Facebook, parfois yettabaɛen akka ssrabes n ddula, ur d-qqaren ara exactement i lweqt i d-ṭṭfen ttṣawer-nni, lweqt akka, lweqt akka. Donc, il faut faire attention, leḥwayeǧ akini, donc c'est des précisions. Nniɣ-awen times tekker aṭas n tamiwin nniḍen n tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Tekker, par exemple, di Ssuq Ahras, tekker tmes di Ssuq Ahras, tekker i Skikda, tekker i Tisemsilt. Tameddit-agi wwḍen-d lexbarat belli tekker diɣenni tmes di tama Iɛekkuren. deg Ukeffadu, surfet-iyi, mačči deg Iɛekkuren, deg Ukeffadu, qqaren belli tekker tmes dinna, d acu, il y a des moyens qui sont engagés. Ayen nwala kan di ttawilat immobilisés, wala même les Canadair i d-tewwi Lezzayer, ttwasxedment bac ad ssensen times-akini, ama d akini di Bni Dwala, ama anda nniḍen, nettwali, donc, ttawilat-akini xeddmen, kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is. Ad d-rnuɣ kan diɣenni awal, donc, lwali n Tizi Uzzu, ffɣent ttṣawer, yerza ɣer Larebɛa n At Yiraten, yerza ar Ayt Meḥmud diɣenni, Bni Dwala, ɛla ḥsab ttṣawer i d-nwala di la page Facebook n la wilaya, ssufɣen-d akkagi ttṣawer, lwali n Tizi Uzzu, Mass Ǧilali Dumi, yerza ar dinna bac ad iwali akkit les moyens engagés dinna n ddewla, bac ahat ma ad d-rnun plus, bac ad qablen ayen akka i d-iḍerrun. Ayen i d-iḍerrun, ayen i d-iḍerrun, ayen i d-iḍerrun. Sskanayeɣ-awen-id tteswira ar deffir akini, ur ẓriɣ ara ma terram ddehn-nwen ɣur-s, d ahicur. Ahicur yečča tamurt n Leqbayel. Ahicur yečča tamurt n Leqbayel. Rnu-yas tikaniḍin d tqerɛunin n lbira. Ṣṣbeḥ akini, lḥiɣ d akini temdint n Tizi Uzzu, tettwalim ahicur akini, wakini tura daki di temdint n Tizi Uzzu. Rrif lbaṭimat i yella akkagi uhicur akini, ur t-ḥuccen ara, ɛla kulli ḥal ur yesɛi ara lmelk-is, lmelk-is d l'APC neɣ d l'OPGI, ça dépend anwi-t wakal akini, mais bab-is ur iḥucc ara akini. Donc, c'est un danger. C'est un danger, les bâtiments, axaṭer ma tekker tmes deg umekwan akka am akini, deg uhicur am akini, tezmer ad tali ɣer ttejra, ttejra ad teṭṭinnig tmes, akka qqaren, qqaren teṭṭinnig tmes, teṭṭinnig, times teṭṭinnig. Ur tettakiḍ ara ma teṭṭannig, ad truḥ ar winna, ad truḥ ar ttejra, ad tbeddel amkan nniḍen, ad tecɛel dinna, ruḥ keččini, ad tessenseḍ daki, ad teṭṭerḍeq dihin, ad teṭṭinnig ar dihina. Akken qqaren nekni zik, ttweṣṣin-aɣ, qqaren-aɣ, ḥadret, times teṭṭinnig, ma ur tt-teṭṭifeḍ ara deg umkan-nni anda tella akkenni, ad teṭṭinnig ar wanda nniḍen, umbeɛd ar wanda nniḍen, umbeɛd mačči d kra. Ur tizmireḍ ara ad tt-tḥebseḍ. Donc, voilà. Yella uhicur-agi, nniɣ-awen, ur ttḥuccun ara yimdanen lmelk-nsen tura, ttaǧǧan-t. Diɣenni, iberdan-nneɣ dakini di tmurt-nneɣ en général, di tmurt n Leqbayel, daki lwilaya n Tizi Uzzu, nettɛedday deg iberdan, nettaf les fossés, ils sont rarement entretenus. Balak rrif n temdint n Tizi Uzzu, ils sont entretenus, mais ad teffɣeḍ dakini, ulac anda nniḍen, les fossés yuli-d fell-as ayennat, yuli-d fell-as uhicur, donc facilement ad tekker tmes, n'importe quoi yezmer ad tt-isker. Plus diɣenni ad d-nernu belli tiqerɛunin akini n lbira d ddjaj, ticki ara yali lḥamu ɛlay s waṭas, c'est facile ad tekker tmes, axaṭer déjà yettɣima ciṭuḥ n l'alcool imahat i tqerɛunin-nni, u l'alcool akked yiṭij, c'est l'ingrédient bac ad tekker tmes. Donc, ɣef wayakini, wid yettḍeggiren tiqerɛunin n lbira, ccrab, tkaniḍin, rrif iberdan, sɛan une grande responsabilité deg wayen i d-iḍerrun. Ur ilaq ara ad as-neffer ɣef yiman-nneɣ, c'est une réalité. Ruḥet, lḥut deg iberdan dakini di tmurt n Leqbayel, ad d-tafem, ur ẓriɣ ara anda nniḍen, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ anda nniḍen, balak même anda nniḍen yella wayakini, le phénomène akini, tessen akk lbira, tessen akk ccrab, ya Laṭif. Donc, win nettwali dakini, wid yeznuzuyen lbira, ccrab, ɣef 5 n ṣṣbeḥ yefteḥ. Allez, ça veut dire que ça consomme, il y a vraiment, ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Imezwura, iseftaḥen, ijbed Rebbi, xeddmen 24 sur 24. Tameddit n wass ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ kra imekwan daki i temdint n Tizi Uzzu, ad d-tafeḍ un encombrement. D acu l'encombrement? Ḥebbsen en double stationnement, bac ad d-awin tikaniḍin n lbira, tiqerɛunin, ayennat. Umbeɛd, uqbel ad kecmen s axxam, ad ruḥen d imdukal, ad qqimen rrif n ubrid, ad ggarin, ad swen. Melmi swan, mačči ad jemɛen tiqerɛunin-nni, teswam, bon, ça vous regarde, ur neqqar d leḥram, ur neqqar d leḥlal, ur wen-id-fettuɣ ara nekkini. Teswam, d ccɣel-nwen. Mais au moins, au moins, sɛut cwiya n leɛqel. Melmi teswam, jemɛewt akken d-tewwim tiqerɛunin-nni deg isaciyen, jemɛewt-tent deg isaciyen, ruḥet ar wanda tella une décharge publique, anda yella akkagi amkan yettwassnen, ttḍeggaren rrṣaḍ ɣur-s, ḍeggret dinna tiqerɛunin-nni, c'est tout. Akken ad tṣuvim ṭṭjur yerxen, ad tṣuvim leɛbad qui sont menacés, yettdéplacin, mi ara d-taweḍ tura dakini ad tekker tmes dakini ɣur-neɣ, c'est incroyable. C'est phénoménal. Tella yiwet n élément ass-akini yerra-d lwelha-inu ɣef trewla zdat tmes. Aṭas n tudrin ttwaxedment, ur sɛant ara abrid i tent-itraversin. C'est-à-dire, ma tekker-d tmes i ukessar, ad trewleḍ i usawen. Non. Une fois tkecmeḍ ar taddart, ulac, dinna kan, ur tesɛiḍ anda ara trewleḍ. Acuɣef ur xedmen ara iberdan, un accès bac ad ffɣen ansa nniḍen? Axaṭer yezmer ad teḍru akka temsalt akini, tmes tuli-d i ukessar, lɣaci ad afen ttawil amek ara rewlen d asawen, ad rewlen tama nniḍen, anda ur d-taweḍ ara tmes. Nekni, aṭas n tudrin, c'est un vase, c'est clôturé, c'est clôturé. Tkecmeḍ ar taddart, tesɛiḍ tawwurt-nni n taddart kan, xlaṣ. Ulac, ilaq ad fekkren tudrin-nneɣ, ilaq ad fekkren ad msefhamen d tudrin n lǧiran-nsen, bac ad sɛun des accès gar-asen. Bac akken ma yella ttwaḥerṣen lǧiha, ad rewlen lǧiha nniḍen. C'est une question de vie et de mort. Ilaq akkit leḥwayeǧ akken, il faut qu'elles soient débattues. Twalam ttɛeddayent tlufa f iqerray-nneɣ, dakin i tmurt n Leqbayel, mais aucun enseignement. Tuɣal-d la même chose. Ad d-yaweḍ akk unebdu, yeḥma kan lḥal aṭas, ad teṭṭerḍiq tmes un peu partout. Umbeɛd ad ttazzalen yimdanen, ad ttneɛtaben, ad ttivakuyin. Wid yellan i tmura n berra, ad tqellqen ɣef wayla-nsen, ad tqellqen ɣef id-ǧǧan dakini, ɣef cci-nsen. Wid yellan dakini ḥaren anda ara rren, du jour au lendemain, nwala kra n les images, tessaweḍ tmes rrif tudrin, c'est vraiment inquiétant, ma twaliḍ akken ad txelɛeḍ, ad txelɛeḍ. Ncallah kan ur d-ttilin ara les dégâts importants, xas akka ayen yeɛnan ttejra, ahicur, awer d-yezzi, akken qqaren akkenni, ttejra ad tɛiwed, ad ẓẓun yimdanen, ad texlef, mais lerwaḥ n yimdanen, c'est très important, ɣef wayakini ilaq ad fekkren yimdanen ar zdat, amek ara frun tamsalt-akini. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini akka srid, nniɣ-as ad d-nawi awal fell-as, bac ad wen-id-awiɣ ɣef JSK ass-akini mazal ad ttkemmilen le stage-nsen di Lezzayer, umbeɛd ad rzun ar la Turquie, la Turquie ad d-uɣalen, ɛla ḥsab asali i d-yeffɣen, imahat le championnat il sera retardé d'une semaine neɣ 10 jours, ɛla ḥsab yiwet l'information ur d-confirmiɣ ara, ur tt-id-confirmiɣ ara. Donc, voilà. Ma d ayen yeɛnan times-akini, ncallah kan ur d-yettawi ara ayen n diri i lɣaci. Ncallah kullec ad iɛeddi ssalamat, surtout di lerwaḥ, ayen nniḍen yeswa, yezmer ad t-id-uqmen, ad t-id-beddlen, ad ẓẓun, ad d-rren ayennat, leḥwayeǧ-akini, c'est pas, xas c'est grave, mais quand même, c'est des choses qui peuvent être remplacées. Ass-akini di tṣebḥit, di ṣṣbeḥ, mi d-nekkar ṣṣbeḥ, sya ad ṭṭfeɣ une vidéo dakini, temdint, à partir n temdint n Tizi Wezzu ar dihina, ɣer tama anda tekker tmes, akka d-tettwalim ar deffir-i, pratiquement ur d-tbin ara akk lǧiha-ina, yuli-d fell-as ddexxan. Akken teẓram, ddexxan mačči am agu, akka d-tettwalim dakini, ddexxan mačči am agu, agu ileḥḥu, ma ddexxan yettɣima deg umkan, xaṭer d, amek i s-qqaren, c'est de la cendre. Donc la cendre-nni tettuɣal-d ɣer lqaɛa s leɛqel-is, ur tṣubb ara, tezmer ad teqqim 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam bac ad tṣubb. Voilà, donc nniɣ-as ad wen-id-ssekneɣ kan amek lǧiha-ina, donc tama, muqlet, ur d-tbin ara akk lǧiha Iɛeẓẓugen d winnat, iɣumm-itt akk ddexxan i d-yulin. Voilà, Tizi Wezzu kan dans l'immédiat, Ḥerruza d winnat, c'est bon, anda nniḍen pratiquement ur d-yettbin walu. Bon, même ciṭuḥ akkagi n ddexxan sennig temdint n Tizi Wezzu, ma d anda nniḍen ur d-yettbin ara. Voilà. Donc, imi wen-d-qqareɣ la cendre, la cendre qqaren-as iɣed. Iɣed i s-qqaren, iɣed i s-qqaren, donc, i la cendre. Imi ara yerɣ akka شي حاجة, soit iɣed-nni ad d-yeɣli directement d akessar, soit d ddexxan, ddexxan-nni yettuɣal-d d iɣed, d iɣed ad d-yettṣubbu ciṭuḥ, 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 arma iṣubb-d akkit ɣer lqaɛa. Ça prend du temps, hein. Ça prend du temps bac ad d-iṣubb akkit yiɣed-nni. Donc, ad truḥ la fumée-nni. Ma ticki d agu, bien sûr, ticki d agu ara d-yeɣlin, agu ṣṣbeḥ yella, tameddit ulac-it, axaṭer lḥamu yezmer ad t-yerfed, voilà. Donc, d wagi i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, bɣiɣ ad qqimeɣ yid-wen bac kan ad d-nawi awal ɣef wayakini. Nniɣ-awen, pour le moment, donc, les incendies officiellement i d-yeffɣen sur la protection civile, di Bni Dwala tekker tmes di Tagragra, Tagragra, normalement, d tamdint, d taddart meɛrufet s unaẓur-ines ameqqran, Crif Ḥamani, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Taxuxt diɣenni, Bni Dwala, tettabaɛ Bni Dwala, mazal tettkemmil dinna, ɛla ḥsab yiwen lbilan i d-yeffɣen waḥed 11 n sswayeɛ akkin deg yimir ar tura, yezmer lḥal 700 ur d-yeffiɣ walu d ajdid, ama di la protection civile, ama di la page officielle n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Di Larebɛa n At Yiraten diɣenni kif kif, Ayt Ɛeṭṭelli, Ɛezzuza akked Ayt Fraḥ. Ayt Fraḥ, nnan-ak maîtrisin l'incendie, c'est bon, tant mieux. Nesla tama Ukeffadu tekker tmes dinna, atna kkaten lmeǧhud-nsen imezdaɣ akked ttawilat n ddewla bac ad tt-ssensen. Ncallah ad ssiwḍen ad tt-ssensen. Voilà. Nniɣ-awen tekker tmes un peu partout di lwilayat nniḍen, di lwilaya n Tisemsilt, lǧiha n Tyaret, Skikda, Suq Ahras, diɣenni tekker tmes di lwilayat akini, ddewla texdem les moyens nécessaires bac ad twet lmeǧhud-is ad tessens. Times mačči ɣur-neɣ kan i tmurt n Lezzayer i tettili, tettili-d i tamiwin nniḍen, i tmura nniḍen, bien sûr, teẓram acḥal tiswiɛin tettɣima tmes, nsell i Portugal, nsell di la Californie, nsell i la Grèce, nsell tekker tmes mačči d kra. Donc, c'est pas une fatalité ɣef tmurt n Leqbayel, tḍerru-d axaṭer tiseddarin n lḥamu aseggas-agi ulint s waṭas, ntabaɛ la météo, nwala même di Fransa, ulint tseddarin n lḥamu ladɣa di sud n Fransa. Donc, akkagi, il faut tura, le réchauffement climatique akini, tura nwalef amek ilaq tura ad organizin iman-nsen imdanen, amek ara frun tamsalt akini ar zdat, la protection des habitations. Zik imdanen xeddmen igran-nsen, imi ara d-yaweḍ lweqt n leḥcic ad ḥuccen leḥcic, ad ḥuccen deg iberdan, tudrin diɣen ixeddmen ttawilat n tiwiziwin, bac ad ḥuccen di leryaf, iberdan, bac ur tekker ara tmes. C'est tout. C'est simple. Ad neqcen, llan wanda neqcen lmelk bac akken ur tleḥḥu ara tmes deg-s. Xaṭer mais tant que ur yettwaḥucc ara, ur yekriz ara yiger, ad tezmer ad d-tekker tmes, umbeɛd ad teṭṭinnig i tama ar tayeḍ. C'est comme ça, c'est naturel, ur yelli aucune science deg-s temsal-akini. Ma yella ustahzi, kul lhemm ad d-yeɣli f iqerray-nneɣ, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.